utawi Ida Betara jagi masinem ring pelinggih suang-suang. Ring krama pangayah selantur punika jagi iring titiang jagi pacang ngelayung. Taler jagi pacang nglelang ring sajeroning pamargi puja wali puniki. Inggih menika minabta siaga ring pamargi pamedal Ida Betara sane jagi kamargiang. Inggih, amunika atur titiang puput. Betara jagi pacang medal. Majeng Iratu jani krama sane sampun polih nunas wangsapada, raris sampun nyujur irika ring jaba sisi. Angga pecalang duene sampun jagi. Tiga benang nih. Apa sih kita petani? Nih, tengah ini pekak toh. Nyambung. Tidak lah, tidak lah. Bisa, bisa. Ya, jaro di anu. Riki, riki, ledang, riki. Ledang, ledang. Ledang, riki, ledang, riki. Ledang, ledang. Panjangan ira duur. Panjangan ira Hyang Mas Sri Masayu. Panjangan ira Hyang Dewa. Panjangan ira ring panjenengan. Oh, enak kita alungguh apan kita sampun wus. Ayo, kita ning alungguh. Apan sampun. Aduh! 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 Sing raken. Pasuci amanira. Sing raken. Majeng ring tapakan Ida Betara sané sampun katunas, tur sampun ngeling mangda irika masandekan ring balé lantang sisi kelod. Ngalih, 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 ngalih. Niki, niki.